Yalsimi. Impilo sa. Kumele siphile kodwa. Onanzelele. Ngiyabuza kini sihlobo zami, mhla nifa nizoyaphi? Ngiyabuza kini sihlobo zami, mhla nifa nizoyaphi? Noma uphila kulo mhlaba, ngicela uzinakekele ngoba kovela ingozi, bheka nawe belidlozi. As long uphila kulo mhlaba, ngicela uzinakekele ngoba kovela ingozi, bheka nawe belidlozi. As long uphila kulo mhlaba, ngicela uzinakekele ngoba kovela ingozi, bheka nawe belidlozi. As long uphila kulo mhlaba, ngicela uzinakekele ngoba kovela ingozi, bheka nawe belidlozi. One by one faka bhoda, awuphila ukhonza isono siyaloda, ubuhlungu baso bujika isilonda uzobuzwa. Nkani nomona mawuyanda, sibulalana, isono segazi siyanda, ubuhlungu baso bujika isilonda uzobuzwa. Masiguqe phansi sincenga umdalo ukuba azasikhansele, azasikhansele, azasikhansele. Masiqala masicela sithethelele, azasikhansele, azasikhansele. Masiqala masicela sithethelele, azasikhansele, azasikhansele. As long uphila kulo mhlaba, ngicela uzinakekele ngoba kovela ingozi, bheka nawe belidlozi. As long uphila kulo mhlaba, ngicela uzinakekele ngoba kovela ingozi, bheka nawe belidlozi. Mina ngiyacela Nkosi ungikhanyisele, mina ngiyacela Nkosi ungikhansele, oh, mina ngiyacela Nkosi ungikhanyisele, oh, mina ngiyacela Nkosi ungikhansele, oh. Kumnyama la ngikhona kukhanyi, ngakho ngithi khanyisa Nkosi. Siphehlwa ngumuhla wemihlola yomhlaba, siphila sinjalo. Umhlaba uhlomile ngezihluku, uyahlaba, uyahlukuluza, sihlulukelwe siyahlanhlatha ngemihlola yomhlaba. Hlomula Nkosi elohlonzi yadala izulu lomhlaba, sihluthune Nkosi oluhlwini lwemihlolo yomhlaba, senze siwunyathele umhlaba ngokuhlonipha, sibahlonipha abantu njengoba sithanda besihloniphe lathi, senze sihlale sisazi ukuthi emhlabeni ohlabayo asihlali, siyedlula ngoba siyizihambi. Ngiyazi Baba uyisibani esingacinywa muntu, esingacinyekiyo, esingacimiyo. Khanyisa Nkosi, khanyisa Nkulunkulu, khanyisa Nkosi yami elomusa. Isifiso sami emhlabeni ukuthi mhla ngisifa ngiwubone umbuso wezulu. Ngingu-obhethwa kwaduka umthembo ozithembayo ukujabhadwa kwendakasale mankulane enkakha umthima maqhamu umzansi umhlobo othandwa yinkosi. Phuma phansi elipane esitoko lambiza edandanda kodonka idibhi kuthipha amagada amaduna konqandazi beziyatshiya amabhanga kozobo yethu ziphe zakhe induku komtshaza fistikisa amakhasi kovuka mvundla nasi izinja kosikhetha abahle sitshiya ababi esingabafuni sibatshiya behambe njengenkomo zamahlaba. Halakatsha. Nanzelela mfowethu lapho uhamba khona ngoba uzoba lidlozi ngaze uthini. Ekuqaleni abadala bebesikhuza thina bethi siyeke komhlaba, umhlaba umdala ovela ingozi. Lamemeza ithambo lenkaba emnyama endala yafela ehlathini elingabonwa muntu. Memeza ngihleli phezulu kwesihlalo sesizwe esikhulu esikhosini, ingumphakelo wenkukhu zihle masithethe zesulele phasi. Njengoba ngangitshilo kwasekuqaleni ukuthi ngingumshayi wensizwa zibaleke ziyophenduka futhi sesibuya sesibonga sithi hawu siyabonga gcokamela ihle usifundisile umthetho. Kanti namhlanje nje ngifuna ukuxwayisa abafowethu bonke abangazinakekeli kweyabo impilo, ngoba umhlaba lo unameva uyahlaba, ingakho kumele siwuhloniphe ngoba sojika amadlozi. Esikucelayo kuwe mdali kuba usithethelele, ngoba lo mhlaba wasiletha kuye sinyathezele.